Coj nej mus saib peb cov ntses seb nws zoo li cas. No mog mas hauv kuab no kuj tag mas, txwb muaj tua poog no kuj tua poog. Peb nyob tos tos tsis pom nej peb xav tias ntshe nej tab tom yuav ntaus txiv yuav khiav peb na. Saib ntses na. Xub tias peb tom nej lam. Yog peb cov ntses no mas peb tua loj kawg nkaus. Xyov saib, muaj lawv tus lus saib tau mas lawv pum mij. No yog ib tug xwb os. Koj muab kem tus chi tiab. Kuv ntsia. Koj twb tsis has tias ib tug koj pes tsawg kis lus. Txawm twb yog muaj plaub kis lus, plaub lus kis. Ces nws saib lub pag no mas peb tua. Lub no, lub no mas peb tua, tua tau cov loj loj, tiam sis mas tsis yog kuv tua, yog lawv tua xwb. Loj kawg nkaus li. Lub pag no tsis yog dog dig na, lub pag no loj kawg nkaus li. Peb ib cov kwv tij tsis muaj lub caij no yog lub caij uas muaj kab mob ces tsis muaj zaub noj ces peb tuaj tua ntses noj. Peb tua deb kawg nkaus li, tuaj ko taw li ntawm ob xuab moos ntawd, deb kawg nkaus. Lub pag no mas tob thiab muaj cov ntses loj kawg nkaus li na. Muaj cov kws ntawm plaub tsib kis lus ntawd.